Hnub no peb mob hlwb ces peb tuaj lam hlwb, tuaj taws no. Yog peb caug tsis muaj dab tsi noj ces tuaj mus noj tog khaub tog cab li no. Txhob mov tiag, saib peb ntsis peb yuav los tsis npaum cas na, peb tseem tuaj. Kom yog hluas mus nrhiav zaub no, mus ib ntsis los ka. Tus no ces tuaj rau tuaj taws li no. Chim. Ci lub paj tsawb li no noj thiab. Qab kawg. Hnub no peb noj tsis tau peb caug lawm, peb tuaj mus lam hlwb yog tuaj nrwb qav nrhiav ntses li no cov phooj ywg saib peb. Tau peb pawg no. Peb tug nyuam leej vos vos nram qab los tau peb tug. Ntsis me tuaj muab nej txhaum kom qaug cawv, ob tom nej. Nej kuv muab nej ev kuv tsev na, nej cov nyuam na. Kuv ram li thiab. Tsawg ze. Ib zaug ces peb muab coj los tsaug huv huv li no ces peb yuav coj mus tso pem qhov cub na, peb tso tau tus ciaj ciaj cig cig lawm. Noob puav mam mus cuab, ib niam puav mus muaj. Yog noob mos muab tua ne, nws twb khiav rau qab pem os. Ib co no cov no muab tso tag los tau ntau ib na. Tus loj tus me muaj, cov no cov loj ib ob kis ne, cov me mas rau xya las thiab. Pawg no, pawg pem no. Peb tuaj lam hlwb peb tuaj noj tham mab xaj zoo li no cov phooj ywg. Leej twg muaj mov npam qab tuaj ntsib quav ntses lauj. Peb tsis muaj chaw mus lom zem, ob tug tsis muaj nyiaj mus nrog lawv dhia qaib ces peb tuaj dhia pem tag khaub li no xwb. Khaub li no xwb. Puag pem qab pem laj zoo no na. Ua kawg li no na, coj los noj ntag na. Ib pliag thiab, kua suab tau plig rau. Twb tsaws rau mam li ntsw no mam li tso. Kua suab muab tso ib ntsis nplua muag. Ua kiag li no, huv kiag. Khaws koj cov qav taub koj seb huv li. Qav taub qab tshaj. Qhov zoo. Lawv mas muab raws ntes ntau pom nws thiaj mus tsev mus. Txuj lem txuj lom, coj los xyaw rau. Coj tso xyaw tau laj koj os. Tes kua txob ntau los tso ib tes kua txob rau hauv thiab ne. Tes kua txob no, laiv li. Rau ntses, rau peeb nuag tej zoo rau ces nws noj lawm li. Tsom kiag yuav koj ncauj no na, tsom kiag xwb ncaj ncaj yuav noj kiag. Qab tiag tiag. Tus txiv los. Noj nyoos na, noj nyoos na, noj nyoos na. Cov niam zaub, kua suab tso kiag hauv mas. Noj tau. Nqa kiag mus tawm nrad. Qab tiag. Qab tiag. Mus koj tom no. Tso kiag, tso kiag rau mas vom no. Npau los tua tais tuag tas lauj. Zaum no ces npias tej los txhij txhua thiab. Siab kawg li no. Qab tiag tas li. Los los los. Tsoom phooj ywg no peb noj su pem hav khaub no, peb noj peb caug peb tuaj noj pem hav khaub li no. Los los los. Ntshai los mas. Kuv txoj ne muab noj tag. Qab tshaj. Ntxhiab tsawg zog. Tso ib muag mus na. Ntxhiab tsawg zog. Tsis qab ntsev a. Tsis qab ntsev. Tsis txaus, rau kiag ib diav, rau kiag ib diav loj loj no. Ntau thiab. Yog no mas los siab xwb. Kuv txoj tas tua noj tag na. Peb cov kwv tij txiv tub coob npaum li no peb tseem tua. Peb tseem ua khaub. Tseem noj twb tag lawm na. Taij npias rau. Chúc mừng năm mới. Kuv tais, kuv tau haus ti, kuv qheb. Tab xav tsis muaj leej twg khaws ob peb pob liam rau haus ua peb haus tas peb mus tsev no. Lawv kuj tau ib yam no ces peb hais qhov ib leeg qho tsis tau na, lawv kuj noj mas tau them. Lawv nyob nram xu tuam li no mas. Lawv tuaj ntawm F. Lawv qab peb npaum.